Tristan Corbière, portrait de l'auteur. Jeune philosophe en dérive, revenu sans avoir été, cœur de poète mal planté, pourquoi voulez-vous que je vive? L'amour, je l'ai rêvé. Mon cœur au grand ouvert, bat comme un volet en pantaine, habité par la froide haleine des plus bizarres courants d'air. Qui voudrait s'y jeter? Pas moi, si j'étais elle. Bah, te coucher mon cœur et ne bat plus de l'aile. J'aurais voulu souffrir et mourir d'une femme, m'ouvrir du haut en bas et lui donner en flamme que m'imponche ce cœur-là chaud sous le chaud soleil. Alors je chanterai faux comme de coutume. Et j'irai me coucher seul dans la trouble brume. Éternité, néant, mort, sommeil ou réveil. Ah, si j'étais un peu compris, si par pitié une femme pouvait me sourire à moitié, je lui dirais: oh, viens, ange qui me console! Et je la conduirai à l'hospice des folles. On m'a manqué ma vie. Une vie à peu près, savez-vous ce que c'est? Regardez cette tête, dépareillée partout. Très bon, très mauvais, très fou, mais ne me souffrant. Encore, si j'étais bête. La mort. Ouais, je sais. Cette femme est bien froide, coquette dans la vie après, sans passion. Pour coucher avec elle, il faut être trop ouate. Et puis la mort n'est pas, c'est la négation. Je voudrais être un point et poucheter des masses, un point mort balayé dans la nuit des espaces. Et je ne le suis point. Je voudrais être alors chien de fille publique, lécher un peu d'amour qui ne soit pas payé, ou déesse à tout craint sur la côte d'Afrique, ou fou, mais réussi, fou, mais pas à moitié. Yeah.